Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Bapak yang mulia, Maha Suci, Allah telah membangunkan kita daripada tidur. Di satu ketika nanti kita akan kembali kepadanya. Tidur ini kata alim ulama mati kecil, Pak. Satu saat kita akan mati yang sebenarnya. Tapi kalau mati yang sebenarnya, kalau kita ada iman dan amal, maka tidak ditakuti oleh setiap manusia. Tapi sekarang yang menjadi takut kepada kita nih, kepada semua orang nih, hidup dia, tapi hatinya mati, Pak. Nah, ini yang paling takut nih, tak bisa menerima kebaikan-kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Orangnya masih berjalan-jalan di muka bumi ini, segala fasilitas Allah dipakai dia, diambil dia, tetapi perintah Allah Subhanahu Wa Taala tidak bisa dia amalkan. Yang terutama itu agama. Jadi inilah yang ditakuti oleh alim ulama dan setiap kita manusia. Jadi mudah-mudahan tidak terjadi kepada diri kita seperti mana yang dikatakan oleh alim ulama tersebut. Jadi jemaah subuh yang berbahagia, yang sama-sama mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita kata orang Melayu nak muzakarah nih, bukan nak ceramah. Muzakarah. Jadi saya ini bukan ahlinya dalam bicara atau tak tahu betul dalam bayan, bukan. Saya ini yang kami ini keluar 3 hari satu jemaah. Saya ini mengikut keputusan Amir. Saya diputuskan untuk bayan subuh. Jadi saya buatlah segala kemampuan saya. Karena saya bukan tahu sangat dalam bayan-bayan ni kan. Nah, tapi saya cobalah mentaati perintah Amir dan mentaati daripada adab musyawarah. Bapak yang mulia, Allah Subhanahu Wa Taala ini telah menetapkan bahawa kejayaan saya dan bapak semua manusia ini dalam mengamalkan agama secara sempurna. Agama yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini. Bapak yang mulia, kita pada hari ini, umumnya umat pada hari ini belum mampu mengamalkan agama secara sempurna. Apa itu agama sempurna? Semua perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menjauhi segala larangannya. Nah, ini dia, Pak. Yang mampu ini sahabat. Jadi ini kita belum belajar mencontoh, bicara aja udah tak bisa, udah susah, apalagi mau mencontoh. Tapi kita usaha. Ini jamaah dakwah ini berusaha mencontoh atau mengamalkan. Itu sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad SAW dan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Nah, inilah Pak. Jadi mereka ini mempunyai kekuatan dapat mengamalkan agama secara sempurna. Mereka ini apa rahasianya? Mereka ini mempunyai hakikat kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, yaitu 6 sifat sahabat. Jadi arti daripada kalimah la ilaha illallah ini kita semua tahulah. Tak ada Tuhan yang wajib disembah hanya Allah, ya kan? Tapi ada maksud tujuannya, Pak. Semua orang bisa mengucap, tapi maksud tujuannya tidak semua orang tahu. Nah, ini adalah satu usaha yang harus kita ketahui, yaitu mengeluarkan segala keyakinan kepada benda-benda, termasuk diri kita. Nah, hanya ada keyakinan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah maksud tujuannya, mengeluarkan keyakinan-keyakinan yang ada di dalam hati kita, memasukkan satu-satunya kalimah la ilaha illallah di dalam hati kita. Ini sifat yang pertama. Jadi Pak, kalau kita ni di akhir kalam dapat mengucap ni kalimah la ilaha illallah, maka dijaminlah kita masuk ke dalam surga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk introspeksi, kata orang kota, untuk kita tahu bahawa banyak orang boleh mengucap kalimah la ilaha illallah ni kalau mati. Nah, ini untuk introspeksi atau untuk kita tahu lah, kata orang Melayu kan, berapa banyak orang boleh ucap ni. Maka ni kita usaha kena belajar benda ni. Nah, keluarkan keyakinan kepada benda dan makhluk yang ada dalam hati kita, masukkan satu-satunya keyakinan hanya kepada Allah. Jadi mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Ini yang mau kita usahakan. Jadi kalau sudah mati la ilaha illallah, kita tidak mampir ke dalam neraka lagi, Pak, langsung masuk surga. Ini jaminan. Maka setiap jemaah ini diusahakan ini, ceritanya ini, bicaranya ini. Ya. Jadi dalam hati kita ni ada benda-benda, ada makhluk-makhluk. Wajar, Pak, dari kelas 6 SD kita sudah diajar.
Ini bapak kamu, ini ibu kamu, ini budi, ini apa macam-macam. Dah masuk dalam hati dah. Sekarang ini mau kita keluarkan. Ini memang berat. Tapi kita kena latihan. Kena latihan lagi dan lagi. Bagaimana ini benda-benda ini terkeluar. Sehingga akhir kalam kita dapat ucap la ilaha illallah. Dia punya fadilah. Bagaimana Pak cara nak dapatkan dia? Ini macam orang sekolah SD ni. Macam anak-anak TK. Bagaimana cara nak dapatkan dia? Dia ada dalam hati kita ni. Macam mana cara nak buang dia tu? Nak keluarkan dia? Kita kena dakwahkan ini kalimah. Pada setiap manusia. Satu hari 25 kali. 25 majlis. Maka kita akan bicarakan. Allah kuasa, makhluk tidak kuasa. Jadi Allah yang memberi manfaat, Allah yang memberi mudarat, Allah yang memberi rezeki, Allah yang menghidupkan yang mati. Ini kita ceritakan 25 kali. Barulah ini boleh sedikit-sedikit keluar. Ini makhluk-makhluk yang ada dalam hati kita. Jadi hari ini wajar kalau kita susah mau mengucap la ilaha illallah meninggal. Masih lagi kecil lah sekolah SD. Dah diajarkan macam-macam kebendaan masuk. Alhamdulillah dengan jumpa dakwah ini kita boleh introspeksi kan. Boleh belajar. Mengeluarkan keyakinan-keyakinan kepada makhluk itu. Kalau tidak, ya begitu-begitu aja lah. Aku kalau tak kerja, macam mana nak makan? Yang itu dia punya pengetahuan. Maka ini telah masuk dalam hati kita, keluarkan. Dari apabila akhir kalam ini dapat ucap ni kalimah la ilaha illallah, kita masuk surga. Bagaimana cara nak dapatkan dia? Dakwah tu tadi. Kepentingan kalimah la ilaha illallah kepada setiap manusia. Katakan pada manusia. Kemudian akhir sekali, kita doa kepada Allah SWT. Semua kita ni berhajat daripada kalimah la ilaha illallah. Setelah kita dakwah, kita doa malam. Supaya kita ni berhajat pada ini kalimah la ilaha illallah. Untuk menyelamatkan kita di dunia dan akhirat. Kemudian rangkaiannya Muhammad dan Rasulullah. Orang semua tahu Pak, Muhammad ini berutusan Allah atau Nabi Allah. Apa maksud tujuannya diutus? Apa maksud tujuannya? Ada maksud tujuan orang diutus. Maksud tujuannya, hendaklah kita meyakini satu-satunya cara. Ini cara, banyak cara dalam dunia ini. Satu-satunya membawa manusia jaya dunia dan akhirat dengan cara baginda Nabi Muhammad SAW. Baik pun dalam kehidupan, baik pun dalam beribadahan. Jadi ini cara Rasulullah ni yang dikatakan membawa kejayaan. Cara ini sudah jelas yang diterima oleh Allah SWT. Tapi luar dari cara ini ya kita tak tahulah. Tidak ada contoh kan? Tidak ada contoh yang mengatakan cara lain itu Allah SWT terima. Walaupun menurut kita baik. Tapi contohnya siapa? Satu saja saya kasih contoh. Minta maaf lah. Makan dengan sendok. Bukan tak boleh. Boleh. Tapi contohnya siapa? Tapi makan dengan tangan. Contohnya siapa? Nah, jelas kita bisa bilang. Nabi Muhammad makannya cara dengan tangan. Dengan sendok siapa orangnya? Nah, contohnya siapa? Nah, ini satu contoh aja lah. Tak usah banyak-banyak. Kalau banyak gini nanti menyimpang kan. Ini cara Rasulullah lah yang diridai Allah dan mendapat kejayaan yang menjadi amal ibadah. Ini maksud tujuan dia. Ada satu cara jalan yang mendapat kejayaan dunia dan akhirat dengan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa fadilahnya? Man ahya sunnati faqad habani wa man habani kana ma'il jannah. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku di zaman dia mencintai aku. Barang siapa yang mencintai aku artinya mengikuti aku, maka dia di surga bersama-sama dengan aku. Barang siapa man tamasaka bi sunnati inda pasati umati ajru mi'ati syahid. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku di zaman kerusakan umat, tidak mengikuti sunnah, rusaknya bukan apa? Akan mendapat pahala 100 mati syahid Pak jaminannya. Nah ini, hari ini kita ikut cara siapa? Kalau kita tak kenal dakwah dan tablik, ya sudah, jangan cerita lagi Pak. Minum dengan tangan kiri, kencing dengan berdiri Pak. Boleh siapa saja. Itu sudah memang jadi modal. Nah ini contoh siapa? Contoh Rasulullah ya lain kan. Ya akan mendapat pahala, akan mendapat fadilah. Tapi kalau contoh ini ya di akhirat nanti kita ditanya. Nah, jadi Rasulullah itu untuk diutus supaya kita mengikuti contoh-contohnya. Walaupun kita tidak berjumpa, tapi contoh-contohnya telah diberitahukan oleh ahli ulama. Nah, jadi Pak yang mulia, bagaimana cara mengamalkan sunnah nih? Nah, itu sunnah Pak. Maka kita amalkan sunnah surah. Hari ini kita belajar mengamalkan sunnah surah, yaitu penampilan. Orang ini kan suka mengidolakan penampilan-penampilan. Kalau main bola, siapa penampilannya? Kalau celana koyak-koyak, siapa? Hari ini kita mengikut idola Rasulullah, penampilan Rasulullah. Pertama, ya pakai baju jubah. Mungkin belajar pakai janggut. Ya kan? Ini idola Pak. Karena dia cinta.
Sekarang dia mengikuti sunnah. Belajar pakai siwak. Macam-macam lah yang namanya penampilan itu. Jadi ini kita belajar. Jadi ini ada contoh nanti kalau mati kamu mengikut siapa kata Allah. Kamu berjanggut-janggut ni. Kami mengikut Rasulullah. Walaupun kami tidak dapat melihat dia, tapi ada contoh. Alim ulama telah menyampaikan kepada kami. Kami yakin bahwa inilah yang membawa kejayaan. Tapi kalau kita pakai suara koyak-koyak, telinga bercocok, nanti ditanya di akhirat kamu mengikut siapa? Tak bisa kita jawab. Ini pembawaan kita ni sampai di akhirat nanti, bukan cuma cukup di dunia ni, jadi ada pertanggungjawab di akhirat. Maka itu kita kena ikut penampilan. Pakai baju jubah, pakai celana panjang, pakai sendal, pakai topi kan. Jadi ini contoh. Hari ini kita pakai songkok malu. Nak sembahyang songkok masuk dalam kocek. Itu saya lah dulu kan. Dah sampai ke masjid baru pakai. Balik masuk kocek lagi. Tapi kalau kita kenal dengan dakwah tidak begitu. Maka kita telah istiqomah pakai tutup kepala gitu kan. InsyaAllah Pak ini kita belajar muzakarah Pak. Memang panjang ni pukul 9 baru siap kalau nak deraikan satu-satu. Ini contoh. Kemudian penampilan. Surah. Itu perjalanannya itu sirah lagi. Perjalanan hidup. Ibadah Rasulullah. Akhlak, muamalah, muasalah, akhlak. Ini kita kena contoh. Bergaul yang betul, berdagang yang betul, ya tak? Beribadah yang betul. Kalau tak ikut contoh Rasulullah, ya tak betul lah cara kita. Bukan betul kan? Kalau nimbang pun nak membohong kata orang Melayu. Kalau tak busuk pun, kalau busuk pun kabar tidak ya. Tapi kalau cara Rasulullah kita jujur. Karena ini contoh. Ini membawa manusia mendapat kejayaan dunia dan akhirat. Jadi Pak, cara nak dapatkan dia macam mana? Itu baru dua. Kemudian ada sorirah lagi. Kalau fikir risau Rasulullah. Fikir Rasulullah, risau Rasulullah apa? Umati as-solat an-nisa. Ada fikir risau kepada manusia. Sebelum dia meninggal dia berpesan, jagalah solat, jagalah kehormatan wanita. Nah, ini pesannya. Kita ada tak risau? Risau apa? Jadi, kalau tak usah dakwah diri kita pun kita risau orang Melayu kan. Apalah dia nak risau diri kawan. Apa anda yang kau nak hidup lah. Kalau besar, kau tahulah cara kau. Cara kita pun kita tak buat. Tapi dengan cara Rasulullah, maka kita akan ada fikir risau. Bagaimana mencontohi fikirnya Rasulullah. Umatku tu semua manusia ni yang orang Islam pada umumnya. Bukan Islam pun. Jaga kehormatan wanita. Hari ini kena kehormatan wanita kurang dijaga, maka fitnah telah datang. Macam-macam lah. Perempuan tu macam taruh di atas meja, disantap macam roti kan. Dijual belikan. Padahal wanita ni sangat mulia. Rasulullah telah memuliakannya. Suruh jaga. Jadi untuk nak dapatnya macam mana Pak? Ya dakwah lah. Pentingnya sunnah. Ya kan? Dakwah. Orang bilang apa lah kau ni pakai siwak macam tak ada beruk gigi. Ini sunnah Rasulullah. Beruk gigi ni siapa buat? Pabrik siapa orang dia? Tak bisa jawab Pak. Tapi kalau siwak ni jelas ni Nabi yang suruh kita buat macam ni. Tak ada susah-susah jawab. Tapi kalau pergi beruk gigi siapa buat? Kita kira pabrik buat. Pabrik tu siapa bos dia? Banyak. Ringkatan banyak. Tak bisa jawab Pak, dunia je tak bisa. Akhirat lebih-lebih lagi. Ini pertanggungjawab di akhirat nanti, bukan dunia je. Ini Pak, insyaAllah Pak. Oleh kerana itu kita pakai siwak. Itu dia. Jadi ini 70 kebaikan daripada tidak pakai. Jadi kita niat amal insyaAllah. Dakwah, kemudian doakan bagaimana kita dapat mengamalkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah SAW. 24 jam daripada bangun tidur kembali. Ini buat usaha. Tak boleh tidak. Barulah kita boleh dikatakan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kemudian berlanjut yang kedua, kisah sahabat ni. Solat usul wal wudu. Ini kita hari-hari sembahyang ni. Solat artinya hubungan hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Duduk konsentrasi kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada solat. Jadi untuk perkara ini memang penting Pak. Jadi kalau kita nak belajar ni belajar sungguh-sungguh tentang solat. Jadi solat ni, Masya Allah, dapat menyelesaikan segala masalah. Mintalah pertolongan dengan sabar dan solat. Jadi padilah dia tu. Jadi kita kata aku dah lama sembahyang tapi tak ada pertolongan Allah datang aku. Hidup miskin terus. Jadi tak ada hubungannya Pak. Solat dengan harta. Solat ni hubungannya dengan keselamatan kita dunia dan akhirat.
Solat ni hubungan kita untuk nanti masuk surga Allah SWT, bukan untuk dapat duit. Aku ni lama sembahyang tapi miskin terus hidup. Macam mana lah gaya Tuhan tak nolong aku bang kan. Ini kan kita tak tahu fadilah. Jadi kalau tak tahu fadilah langsung malas solat dan kita malas. Jadi barang siapa itu kan mengerjakan solat 5 waktu sehari semalam, Allah beri 5 ganjaran. 5 ganjaran ni kita setiap manusia ni perlu. Dikubur, dilepaskan azab kubur kan. Ditisirat sepanjang kilat, masuk surga tanpa hisap, terbalik-balik. Buku catatan tangan kanan, ya tak? Rezeki berkat. Ini dicari oleh manusia. Tapi dia tak nak buat sembahyang, macam mana lah? Nak betul kan? Jadi dia kena buat perkara ini. Ini fadilah solat. Jadi mintalah pertolongan dengan sabar dan solat. Jadi kalau susah tu, kita belajarlah hari ini sembahyang 2 rakaat, minta tolong dengan Allah. Lepas itu baru minta tolong dengan makhluk. Baru minta tolong dengan manusia. Kita doa dalam kamar kita balik, mungkin mata merah kan, kena khusuk. Lepas itu barulah cari artian minta tolong dengan makhluk, minta bantu. Tapi pertama dengan Allah, nanti Allah akan gerakkan hati-hati orang yang kita minta bantu. Ini yang paling utama. Itu kalau sakit. Jangan langsung ke doktor, doktor tak boleh nyambung nyawa, dia pun mati. Sembahyang dulu 2 rakaat, makan pil dulu, makan pil. Nanti baru kita minta bantu dengan Allah. Maka sudah sembahyang, sudah minta bantu, baru makan pil kan. Kalau tak, pergilah ke doktor. Aku kalau tak kena doktor saja lah mati. Berarti syirik kita kan. Secara tidak sengaja. Bukan kerana doktor, kerana Allah. Allah pun nak beri doktor boleh mati. Kita apa lagi kan. Jadi bukan mutlak kita kata kalau tak ada doktor tadi aku. Entahlah apalah terjadi. Bukan begitu. Jadi rubah perkataan ini. Inilah Pak. Untuk mendapatkan solat ni Pak. Masya Allah. Sahabat ini dia punya fadilah solat. Kalau dia hendak minta hari hujan, kebun dia, tanah dia gersang, dia sembahyang 2 rakaat, maka hujan telah turun di tempat dia aja, di kebun dia. Jadi tak bolehlah dibandingkan dengan kita. Kalau kita nak cakap hari ini lah berapa lama kau sembahyang, kau minta keping huti pun Allah tak bagi. Ini bukan makna dia kan. Ini cuma cakap-cakap aja kan. Tapi kalau sahabat betul dia punya hakikat ni. Solat khusyuk hudu ni. Maka kalau dia doa, maka dia telah dapat daripada doa dia itu diberi oleh Allah SWT. Langsung dapat menarik rahmat Allah SWT. Tapi kalau kita bukanlah. Kita ni belajar. Jadi mendekati sedikit demi sedikit. Mudah-mudahan nanti di akhir kalam kita dapat kita mengucap ni kalimah la ilaha illallah. Ini Pak, ini maksud tujuan dia. Jadi Bapak yang mulia, untuk dapat solat khusyuk wal hudu ni kena apa? Kena perbaiki zahir dan batin solat tu. Apa zahirnya solat? Ini pertama kali kita kena jaga istinja. Hadas besar, hadas kecil. Ini. Jaga wudu kan? Ini kena jaga. Jadi kalau dah bersih istinja, dah hadas besar, baru ni wudu sempurna. Kalau wudu sempurna baru solat dimakbulkan oleh Allah SWT. Ini zahirnya. Batinnya, itu rukun 13 tadi, berdiri, duduk, rukun sujud segala macam. Kemudian yang paling penting kita mengetahui sedikit sebanyak bacaan dalam solat. Sedikit sebanyak, kalau boleh banyaklah, jangan sedikit. Ini umpamanya sedikit sebanyak kita kena mengetahui apa yang kita cakap. Sami Allah liman hamidah, subhanallah apa. Tapi kalau kita ada ketahui benda itu, maka kita tidak menghayal. Tetapi kalau kita tak tahu, macam kita demam panas lah, meracau. Sembahyang juga fikir dah ke mana-mana. Lepas itu 3 rakaat, hitung 2 jadi 4. Kerana tak faham apa yang kita cakap dengan Allah SWT. Jadi untuk dapatkan khusyuk ini, mesti tahu dia punya arti. Kalau tidak tahu, tidak mungkin dapat khusyuk macam mana. Hari-hari kita kerja dunia itu yang khusyuk. Maka kita sembahyang, dia masuk ke kepala kita. Oh, beng aku tinggal kat atas sana apa tadi. Itu bagian listrik. Kalau bagian pasar, kedai aku terbuka, dia belum tutup. Dia dah masuk dah tu. Tapi kalau kita tahu arti tujuan maksud dia tu, kita akan khusyuk. Kita bicara dengan siapa? Dengan Rabb, dengan Allah SWT. Baru dapat khusyuk. Batin dia tu. InsyaAllah Pak doalah kepada Allah, dakwah kepada doa kepada Allah supaya kita dapat mengamalkan solat khusyuk wal wudu. Kemudian Pak yang baru yang kedua, yang ketiga ilmu mazikir, keempat ikram muslimin, kelima tahsihun niat, keenam urut pisah belilah. Itu potong aja lah. Kalau tak potong orang duduk pun penat. Yang bercakap ni iman naik, anak yang duduk di darah naik. Lama sangat kata kan. Jadi untuk dapatkan dakwah dan tabligh ini Pak, maka kita diminta kan
ditaskil oleh orang tua kita ni. Paling tidak seumur hidup kita ni keluar 4 bulan. Kalau dulu India, Pakistan, Bangladesh 4 bulan. Kalau sekarang sudah 6, Pak. Bahkan ada yang setahun lagi kan. Jadi kenapa ni kita harus ke sana? Kerana kita belajar dakwah di sana. Ada dakwah. Kalau nak belajar haji, ya pergi ke Mekah sana. Itu dah tetap waktunya. Dan nak dakwah ni kita kena ke India, Pakistan, Bangladesh. Kalau orang bertanya, kenapa harus ke sana? Kenapa tak ke Mekah? Itu naik haji. Tapi kalau nak dakwah, kita harus ke sana. Ini di sana, wujud dakwah ni kita dapat tengok sendiri. Orang buat usaha dakwah. Jadi diminta kita 4 bulan, paling tidak seumur hidup. Itu paling tidak. Ya, mengorbankan dengan diri, masa diri, harta sendiri. Untuk apa? Untuk dapat mengamalkan agama secara sempurna. Ya tak? Untuk mengamalkan agama secara sempurna dan mengikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Wujudnya di sana, Pak. Kalau nak tahu, pergi sana. Keluar 4 bulan ke sana. Mesti tahu punya di sana ada. Tapi kalau belum pergi ke sana, ya tahulah kita. Kita inilah tahu. Tapi kita belum nampak. Dikatakan rumah sahabat. Macam mana kat sana tu wujud. Ada sahabat, ada pasir, ada debu. Semua ada. Lengkap ke sana. Makanya kita kena belajar ke sana. InsyaAllah, Pak. Ini kita niat. Walaupun sekarang dalam keadaan tutup, ya tak? Tapi Allah boleh buka bila-bila masa. Kalau kita berniat, kita boleh pergi. Kalau belum pergi, kita angan-angan pergi. Sana memang ada rumah sahabat. Sana memang ada debu. Memang ada betul. Tidak bohong-bohong lagi kan? Dan nampak kenyataannya. Orang-orang yang miskin tu boleh amalkan agama. Apalagi profesor doktor. Dia lebih kuat lagi mengamalkan agama. Bukan kita jadi doktor dah tak sempat nak melayan pasien aja kan? Agama dah buang. Orang itu makin dia jadi orang tinggi, orang pangkat, makin jadi orang kaya, makin kuat dia kerja agama. Itu. Ya kita nak belajar ke sana. Kenapa orang ni begini sibuk, dia boleh taat kepada Allah. Kenapa kita tak boleh? Jadi nampak itibar tu masuk dalam kepala kita. Jadi kita pergi belajar, Pak. Bukan pergi belajar ilmu. Tapi belajar kenyataan yang kita baca yang ada tu. Jadi balik ada kesan pada kita. Maka itu suruh 4 bulan sebab itu. Tempat dia tu belajar dakwah. InsyaAllah, Pak. Korban harta diri dan masa. InsyaAllah. Jadi untuk perkara ini, marilah kita sungguh-sungguh. Apalagi nanti ada latihan jur kudama ni, kita diminta keluar 4 bulan, 40 hari. Jadi kita siapkanlah diri kita. Berapa ratus jemaah Pak Raja? Ha, 250. Jangan sampai ada nama kita tak ada kat situ. Harus ada nama kita, Pak. Kalau tak ada, kita doalah sekarang nangis-nangis supaya nama aku ada kat situ. Ya Allah, supaya aku dapat keluar jalan Allah. InsyaAllah, Pak. Kalau betul datang dari Allah, tak betul tu memang saya belajar. Minta ampun kepada Allah, minta maaf pada Bapak. Subhanallah bihamdi, subhanakallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.